Wah, paja tu deh. Ah, dia caliak lah bantuaknyo. Bibianyo merah. Ka manga paja cari laki urang, cari sianyo dah. Alah, bibia pucek bantuak mayik iduik. Ni lagi pelajaran Ustaz tu. Kau panggil-panggil dek, ah? Siko lah kau. Pacik-pacik ko, ah? Ko. Iko namonyo lipstik. Dak tahu kau lipstik untuak bibia kau tu juo, dek mayik iduik bibia kau tu. Iko lipstik mah den bali di toko Jun Kosmetik. Yang di apo tu ado mati. Cubo Jun Kosmetik. Malu lah den naknyo bibia den cuma mati, cek kau, cek den pakai. Oh, iko muncuang mah. Dek elok ko abih lah nyo maha mah. Ha, lah rancak. Apa? Lah lapueh ko nak. Ko, bisuak kalau pitih ko, ka situ bali di toko kosmetik Jun. Yo, nga di ma Jun Kosmetik tu? Di dakek Aia Mati Pasar Solok tu mah. Nak nyo kau capek lah den antan kini. Pelah, pelah, awak pe cubo caliak lah situ yo, rancak lah lipstik yang apa lah. Iyo, dek patang lah itu indak den nak pilik nah kau pulang pitih tu ka den. Dek ko andaran tu. Oh, di Jun Kosmetik lah. Deh, deh lah barakali deh macan. Jun Kosmetik. Jun Kosmetik. Deh, deh, astaga. Jun Kosmetik, Mak Kuncir. Jun Kosmetik. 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 Ko. Ko. Me. Me. Ih, capek lah ko, ujan lah, ari ka mandi badak lah, Yulip. Toko Jun Kosmetik. Toko Jun Kosmetik. Capek lah, lamo bana, tadi lah kaek. Capek lah, gas Honda ko tu lah, biko abih lah, ranjua badak tu, capek lah. Kosmetik, yo, calo. Kosmetik.